بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد. الثانية, шоллагӀа дерг, шоллагӀа масъалат бусалба нахана довза дезаш, хаа дезаш долу, яхана дарсехь дуьххьара масъалат вай дийцар билгалдира вай. ШоллагӀа дерг хӀун ду? الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Шайхас боху, шоллагӀа масъалат ду хьуна, боккъал АллахӀа вай кхоьллина. أن الله لا يرضى, боккъал АллахӀ реза вац хьуна. أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحدا في عبادته. Ӏибадатехь шеца цхьаьнца ахь шеца накъостор АллахӀ реза хуьлуш вац хьуна. Дезаш хӀума дац хьуна АллахӀ. لا ملك مقرب, хуьлийла иза малик, АллахӀан герга долуш долу малик, сийлахь долуш долу малик муьлхха а, ولا نبي مرسل, иштта мурсал элча хуьлийла иза, муьлхха а элча хуьлийла ахь лаьцна, я малик лоцийла, я элча лоцийла, хӀунда аьлча церан меттиг АллахӀан гергахь сийлахь еза ю-кх. Кхузахь малик а, элчанаш хьахабар хӀун ду? Оццул АллахӀан герга долуш долу, уггар сийлахь долуш долу халкъаш ду-кх уьш. Цаьрца АллахӀ реза хир вац-кх ахь накъост ваьхьа, ахь лацахь, я малик лоцийла, я элча лоцийла, АллахӀ царна накъост веш Ӏибадат тӀехь. АллахӀана деш долу Ӏибадат цхьа дакъа ахь царна дӀадерзадахь, я маликашка хьо доьхуш валахь, я элчанашка хьо доьхуш валахь, والعياذ بالله, ширк дина-кх ахь. والدليل قوله تعالى, и оцу балхана хӀинца хьахийна долу къамелан далил хӀун ду? وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Боккъала АллахӀ боху, المساجد لله, маьждигаш, АллахӀан Ӏибадат до меттигаш, АллахӀ, لله, АллахӀан ю. Яъни АллахӀан бен цигахь Ӏибадат дан мегаш дац хьуна. И Ӏибадат маьждиг чохь деш долу АллахӀан бен дӀадерзадан йиш яц хьуна, АллахӀ бен хьакъ вац хьуна. فلا تدعوا مع الله أحدا боху. Цундела ма кхойкхийлаш, ма дойлаш Ӏибадат, АллахӀ воцучу кхин цхьанний, цхьана хӀуманна Ӏибадат ма дойлаш. Хьо доӀа деш кхойкхуш валахь, вуьшта муьлхха Ӏибадат хьо деш валахь. Цул тӀаьхьа ХӀайсам Сархьан, шайх ХӀайсам Сархьани шархь вахьа доьшур ду вай. المسألة الثانية боху шайхо, فيها إثبات الألوهية لله تعالى. ХӀокху шоллагӀа масъалатехь ду хьуна сацадар ду, хӀун ду сацадеш дерг? الألوهية لله تعالى. Ӏибадат дар и АллахӀан хьакъ хилар, АллахӀан бен Ӏибадат дан мегаш ца хилар. Иза хӀора бусалба стагана хаа дезаш хӀума ду-кх. قال المؤلف رحمه الله تعالى. АллахӀ къинхетам бойла шайх Сулайман Тамимис хӀокху шен дешнашкахь, хӀокху могӀаршкахь боху цо: أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد, АллахӀ реза хуьлуш вац хьуна шеца ахь цхьана хӀуманна ширк дахь. أحد аьлла кхузахь, хӀара أحد бохуш долу хӀума дош, أحد. Цхьанница бохург ду-кх иза, نكرة. تعم كل أحد. И дош накира. Деана и накира бохург, и хӀун бохург ду? Неопределённая форма эр ду-кх вай, гӀазкхийн маттахь аьлча. Ал, ламу таӀриф олу цунах, ал тӀекхаьчча дош, Ӏарбо маттахь иза определённая форма хуьлуш ду, амма и ал, и дӀа ма даьккхи, артикль дӀа ма яьккхинехь, накира олу цунах, неопределённая форма. Иштта деана хьуна кхузахь. أحد، أحد، кхуза АллахӀ аятехь элира-кх иза: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا аьлла. أحد бохург цхьаьнгге ма кхойкхийла. Цхьаьнгге бохуш долу дош накира деана-кх иза, неопределённая форма. Цо, цуьнан маьӀна хӀун ду? Ӏарбо маттахь хуьлуш болу пайда иштта дош диъча. Цунах хӀун пайда ло? تعم كل أحد, ша долу хӀума чу доьду цига. Муьлхха малик хуьлийла, пайхамар, элча хуьлийла иза, я дика нах хуьлийла уьш, я Делан цхьа гергара стаг хуьлийла иза, АллахӀан герга вахана, авлияаш, масала. Башхо яц, муьлхха хӀума чу доьдуш ду хьуна. نبي أو ولي, хӀокхо билгал до иза, пайхамар хуьлийла иза, أو ولي, вали хуьлийла иза, АллахӀан герга вахана Ӏибадат тӀехь. أو جني, я цхьа джин хуьлийла иза, أو ملك, я малик хуьлийла, أو صالح, я дика стаг, дика Ӏамал еш. Ӏелам нах, масала, башхо яц, أو غيره, иштта, أو غيره, أو кхидӀа берш а, كائنا من كان, милла а валахь, цхьана хӀуманца АллахӀца ширк дан накъост мегаш дац-кх ахь Ӏибадатехь. والدليل قوله تعالى, иштта далил а далийра цо оцу балхана: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Боккъала маьждигаш АллахӀан ду. Цундела цу чохь АллахӀ цхьанне дӀадерзаделаш и Ӏибадат, маьждигаш чохь деш долу Ӏибадат АллахӀан ду хьуна, цу чохь дан а ма делахь, кхайкха а ма кхайкха, цхьана АллахӀиг бен, цхьана АллахӀан бен Ӏибадат ма делахь. في معنى مساجد ثلاث أقوال. Амма кхуза хьахийна долуш долу аята АллахӀа, المساجد, маьждигаш аьлла. Цунна Ӏеламнаха кхо маьӀна даьккхина, ويصح الجمع بينهما. ويصح الجمع بينها. И ша долу маьӀна цхьана хӀуманна тӀедогӀуш ду-кх уьш боху, бес-бесара маьӀнаш церан даьхнехь а делахь, лууш дерг цхьа хӀума ду-кх иза. Дуьххьара маьӀна хӀун ду? المساجد المبنية التي بنيت حتى يعبد الله فيها. Дуьххьара маьӀна хӀун ду цуьнан? ДоьгӀна долуш долу маьждигаш дуй вай Ӏибадат деш чохь, и маьждигаш дуй цига аятехь лууш дерш. Уьш ду-кх доьгӀна, хӀунда доьгӀна? حتى يعبد الله فيها, цхьана АллахӀан Ӏибадат дан цу чохь. ШолгӀа маьӀна хӀун ду аьлла, хӀокху аятехь лууш долу وأن المساجد аьлла долу аята, أعضاء السجود, ахьа хьан сужуд деш йолу меженаш ю аьлла. Ахьа сужуд дешчу хенахь хьан меженаш дакъалоцу цигахь. И маьӀна даьккхина, наӀам, и ахьа сужуд деш йолу, и хьан ша йолу меженаш цхьана АллахӀана бен ма делахь. Цхьана АллахӀана бен ма делахь и сужуд. КхоалгӀа маьӀна хӀун даьккхина? الأرض, латта, ша долу латта, وأن المساجد аьлча латта бохург маьӀна даьккхина. Латта бохург и хӀун бохург ду? Делан Элчано аьлла-кх: وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا, боккъала шена АллахӀо дина хьуна хӀара латта مسجدا, маьждиг долуш, миччахь а дӀа а гӀоьттина ламаз дан йиш йолуш. وطهورا, цӀена а долуш. ЦӀена ду-кх хӀара вайн, массо а миччахь дӀа а гӀоьттина вай ламаз дан мегаш ду-кх вайн. Иза пайхамарна делла долуш долу АллахӀо балхах болх бу-кх иза, кхечу пайхамаршна делла доцуш долу. Миччахь дӀа а гӀоьттина, и меттиган цхьа нажас яцахь, боьха яцахь, вайна цигахь ламаз дан мегаш ду-кх, Ӏибадат дан мегаш ду. Иштта и маьӀна а даьккхина кхузахь, المساجد бохуш дерг. Делахь иза ша долу маьӀна вовшах тоьхча, цхьаъ ду-кх цигахь лууш дерг, я доьгӀна маьждигаш хуьлийла, я ахьа сужуд дешчу хенахь йолуш йолу меженаш хуьлийла уьш, я и латта хуьлийла иза. И ша дерг цхьаьна тӀедогӀуш ду, хӀун ду? АллахӀ цхьанне Ӏибадат дан дезаш хилар. Маьждиг чохь деш делахь, я ахьа хьан меженаш АллахӀан сужуде йоьлхуш йолу, я и латта, муьлххачу латтехь валахь а, цхьана АллахӀана Ӏибадат дӀадерзадан дезаш хилар. Цул тӀаьхьа хӀокхахь вай элира أحدا аьлла, لله, наӀам. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. أحدا аьлла кхузахь نكرة вай элира, и أحد бохуш долу дош накира диъна في سياق النهي, неопределённой форме деана ду-кх иза, и артикль ال ца кхеташ. في سياق النهي, и муьлхачу предложенехь деана ду иза, في سياق النهي. Нахью деш йолу предложенехь деана ду-кх иза, нахью деш. Нахью ду вай, فلا تدعوا аьлла. فلا تدعوا аьлла, нахью ду хьалха даьлла. Иштта эцу предложенехь деанехь боху и накира, неопределённой форме и дош, فتعم كل أحد, цо чулоцу хьуна, цо маьӀна ло вайна, ша долу хӀума, цхьа хӀума, цхьанна хӀуманца шен накъост ма велахь. ولذلك قال الإمام رحمه الله في أول المسألة الثانية. Цундела дуьххьара шайх Сулайман Тамимис шен махаршкахь элира хӀара масъалат билгалдешчу хенахь. ХӀун элира цо? أن الله لا يرضى, АллахӀ реза хуьлуш вац цо, أن يشرك معه أحد. Шеца цхьаммо аш накъост вехь цхьана хӀуманца. أن يشرك معه أحد, цхьанна хӀуманца ахьа накъост вар АллахӀ дезаш вац цо. Муьлхха а хӀума хуьлийла иза. يعني كائنا من كان, муьлхха а болх хуьлийла иза, наби хуьлийла, пайхамар хуьлийла иза, вали хуьлийла иза, أو جني, жин хуьлийла, أو صالح, дика стаг хуьлийла иза, АллахӀана герга вахана, АллахӀана муьтӀахь волуш, Делах кхоьруш. Башхо яц, и ша даг чулоцуш ду-кх цо. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.